Cara mengobati flu dan batuk selama hamil. Nah, selama hamil, daya tahan tubuh ibu hamil itu biasanya rendah, sehingga seringkali ibu hamil mengalami flu dan batuk di saat hamil. Nah, gimana sih cara mengobati flu dan batuk di saat hamil? Sedangkan ibu hamil nggak boleh sembarangan minum obat-obatan, apalagi jika tanpa resep dokter. Sebenarnya flu dan batuk ini bisa sembuh sendiri jika daya tahan tubuh ibunya baik, maka flu dan batuk akan lebih cepat sembuh. Tetapi ada beberapa flu dan batuk yang memang sangat mengganggu, apalagi jika disertai dengan demam, sakit kepala, kemudian sakit pada tenggorokan, bisa juga hidung tersumbat. Nah, ini sangat mengganggu ya untuk ibu hamil, apalagi flu dan batuk ini biasanya menyebabkan ibu hamil menjadi tidak nafsu untuk makan. Nah, jadi ini beberapa cara yang bisa kalian para ibu hamil coba di rumah untuk mengobati flu dan batuk. Oke, yang pertama, minum air putih lebih banyak. Ini untuk mencegah dehidrasi dan juga bisa mempercepat proses penyembuhan flu dan batuk. Kemudian yang kedua, bisa dengan menghirup uap air hangat. Nah, kalian didihkan air, kemudian masukkan di dalam baskom. Bisa dicampur dengan minyak kayu putih ataupun minyak telon. Nah, uap air hangat ini bisa untuk melegakan nafas dan juga bisa untuk mengencerkan dahak. Yang ketiga, kalian bisa minum paracetamol jika memang flu dan batuknya disertai dengan demam, sakit kepala, nyeri-nyeri pada tulang atau sendi. Jadi paracetamol ini adalah golongan obat yang aman untuk dikonsumsi oleh ibu hamil dan juga bisa dibeli bebas tanpa resep dokter. Kemudian yang keempat, kalian bisa meminum perasan lemon atau jeruk nipis. Nah, lemon dan jeruk nipis sendiri sudah banyak digunakan dalam kandungan obat-obatan untuk mengobati flu dan batuk ya. Karena kandungan vitamin C yang tinggi di dalam jeruk, nah ini bisa meningkatkan daya tahan tubuh sehingga cepat untuk mematikan virus. Kemudian yang kelima, kalian bisa minum jahe hangat. Nah, untuk jahe, kalau bisa gunakan jahe asli ya, jangan yang sasetan ataupun yang serbuk. Karena yang sasetan itu biasanya sudah melalui proses kimia, juga udah ada campuran bahan lain, sehingga khasiatnya juga sudah berkurang. Nah, untuk yang hidungnya tersumbat, kalian juga bisa menggunakan inhaler. Jadi inhaler ini bisa untuk melegakan hidung tersumbat. Nah, kemudian yang selanjutnya, kalian bisa tidur dengan bantal lebih tinggi. Ini untuk melancarkan pernafasan dan juga agar hidung tidak tersumbat. Nah, yang terakhir, istirahat yang cukup, kemudian makan makanan yang bergizi, agar lebih cepat meningkatkan daya tahan tubuh dan juga mempercepat proses penyembuhan. Jika batuk pileknya tidak membaik lebih dari 2 minggu, atau jika malah menjadi lebih parah, misalnya seperti terjadi batuk berdarah, ataupun ibunya menjadi sesak yang sangat mengganggu, kemudian demam lebih dari 3 hari, ada baiknya untuk segera memeriksakannya ke dokter atau ke tenaga medis terdekat. Nanti dokter akan memberikan obat batuk pilek yang memang aman untuk ibu hamil. Nah, sekian dulu video dari aku. Semoga videonya bermanfaat untuk ibu hamil yang lagi batuk dan flu di luar sana. Semoga segera diberikan kesembuhan. Dan kita juga sama-sama berdoa semoga wabah virus corona ini juga bisa segera berakhir supaya kita semua juga bisa beraktivitas seperti normal kembali. Amin. Nah, jangan lupa juga untuk subscribe, like, dan juga komen, dan sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya.